Fundini. Hey. Fundini. Hey. Inkomo zifunani endlini. Vuka Fundini. Emazi mama ko legqirha uzokuwa. Hayi bo. Babuye umfene kamama uqale ngawo. Ndikhalile ebusuku yondlule yoneka impahla yam ichebe ingci. Oh, hayi. Vuka uzama uzolala lapha sedolophini. Hey, vuka. Ndiyaphangela mna ngoku. Wena ufuneka uvuke. Nako. Nawungile lo sayi we-security. Ngithetha njengaba kwekamera. Inokutheni ngafundi ingene kule kamera? Njengoba udibene nokho uzothini? Uba ufihle izifebe apha. Utabiyedi yintoni nani? Date edlala i-puzzles. Hayi nje uyangawufumani umsebenzi. Utabiyedi hamba notabiyedi uhambelalini engathwasi nje. Utabiyedi noma uthwasa ufika edolobheni wathwasa. Njengoba ungabambi ifoni. Manje nomzimba. Inxa yenziwanga kodwa umuntu ushiye ukhumbulo endlini. Impahla yona kwami. Imali bisenza lonke. Ngakho kodwa khona. Ngoba ifika izolo ikhona kodwa. Yaseswa. Unoko bemke konje kusenje. Izitya. Zayizolo konba khango. Efondini. Hayi. Konba. Ngikapha ndicela kakuhle izitya, ithi ibhedi, ingca, impahla yam. Akwanele into yenzileyo wenze nto. Uhleli lapha into yaziyo ukugqiba ukutya. Ukhona into yenzileyo? Yintoni utabiyedi? Ikhona into yenzileyo? Yho, utabiyedi. Uzawuba sistress lokulapha nje. Utabiyedi. Uzawuba sistress. Khange utabiyedi. Hayi ayafuna over. Kangishela kutya apha ndizawutya njani ngena ukhona umuntu osebenza ongenamandla. Xa usebenza awulambi idlona ungalamba khambi kazethu usebenza uyalona. Xa ushukuma igazi liba shushu ungaziva nokulambele wakhe waziva. Nantsole khona mina phaya ngowenza isidudu khona mankheji phaya mina wenza isidudu utyela yohane kusasa xa ndibuya ziba uzawusopora ke ngoku. Ingathi uzaba useless. Yiloo nto inyoko bekugxotha nje. Suhamba ndithetha, uhambe ke nto ndithetha nje.